Sempre Davide Urso, sempre I Beddi Musicanti di Sicilia. Oh, paru un presentatore di chiddi seri. E che dire di più? Continua e si fa ancora più interessante questo crowdfunding, questa raccolta fondi targata Produzioni dal Basso. E siamo già arrivati a metà del nostro viaggio, 2 mesi sono già passati. Molte cose sono state svelate e molte altre si riveleranno fra poco. Devo dirvi e dobbiamo dirvi che il videoclip ufficiale di Quannu Viru a Tia ha avuto un successo strepitoso, centinaia di interazioni, di like, di commenti, di condivisioni, ma mentirei se vi dicessi che non ce l'aspettavamo. Adesso però è arrivato il momento di metterci la faccia e allora vi presentiamo un brano molto interessante, un brano di grande interesse culturale che si intitola Vitti affacciari lu suli di notti. Il brano ha un testo tradizionale che abbiamo trovato qui in questa raccolta di canti popolari, Canti popolari siciliani di Giuseppe Pitrè, mentre la musica è inedita, è originale, è stata scritta dai vostri beddi musicanti di Sicilia. E allora per voi, ragazzi, Vitti affacciari lu suli di notti, in un estratto dell'ultimo live streaming del 24 dicembre, eseguito a Catania per la rassegna Intermittenze. Allora, ragazzi, grazie, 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 sempre, alla prossima, buon ascolto e buona visione. Vitti affacciari lu suli di notti e quattru omu di jucari a li carti. Haiu vistu siminari favi cotti, nta lu misi di marzu ficu fatti. Haiu vistu abballari anchi li morti e durmiri li cani cu li jatti. Vitti vulari un corvu ngarzatu c'avìa 3 parma di pizzu nisciutu, vitti curriri un mortu scapiddatu chi di li fossi era prisuutu, vitti lavurari un boi scurciatu e li marvagi ci dettiru aiutu. Haiu vistu vulari babbaluci, tarantuli chi spicci li balati, di lu purteddu passa e sentu vuci, un parpagghiu n'ammazza sei crati, s'unn'era prontu a farimi la cruci, sata 'ncoddu e rumpi sei cannati. Vitti affacciari lu suli di notti e quattru omu di jucari a li carti. Haiu vistu siminari favi cotti, nta lu misi di marzu ficu fatti. Haiu vistu abballari anchi li morti e durmiri li cani cu li jatti.